To po, chonoi nang chonoi, nang aning chirduk po, to to chonoi. La netum hem atomor he, hem nangchongbo-etlo ma nangchongbo-belang? Lake hem nangrap-etlilo, lake chosi papranglilo. Narloso ni konat tong kedo ne, hem akam le keklem lang ma, lo le kecharlidun pime lang ma, thang kam ta klemdun ta thekthelo na. La hem do chot chot chot, lapu lok le nanggo pusi nangphrang kerengdunpo ha. Ne narloso ni ko-an ne keduk, lapu hem do chot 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 ke thang nangcheplangplo, nephan nanglang ding kalilo non nang. Damoi nang dak pen, damoi pulo ke, damoi ne thengno pen, damoi. Mo nang kam son tak longle ta ke hem nangking masi nangchibiri. Damoi pulo ke, damoi. Pisi son kangchek ra nangpo mati nang son. Pisi kangchek chedetpo, hem solai ke ne bonte. Vang-etlilo ke nang ke. La thang kam charlile, ajat je thang kam klemkle lapusi nang ke vangjuililo bo. Ha, la-an chot chot do chot le nang ke. To po an chonoi, nang aning chirduk po, to to, an chonoi de. An chodelo pote anke hasang dam chonoi. Lake lake, nangle-etlilo ke, la thang akam avepin pen. Nangphan batai ko-ansi nangpu nangpo. La kam ni si longle tik ta ke, hem nanglong nangking pak nangchibiri pu ke. La non ke chot chot do chot lino anke. To po an chonoi, nang aning chirduk po, to to, an chonoi de. An chodelo pote anke hasang dam chonoi. Paya laso so nan ana thur ap elang mayo ba, la anarlo, anarlo, angni me kejang ta. La adap, an chot chot do chot kali, la me kejang ta narlo, angnarlo, ang la. Lapu le kosonsi kecheplang pura yo, so so. Lo charlidun lake pamesak lang ma, adap bit kam klemdun lang ma, thangta kali, thangta cheplang ple so so. Oi, thurnon pulo bo, thurnon, nangno ove ma nang, thurnon, la-an ke narlo, angtangdetlo bo. Oi, narlo le lang ma nang ha, bang konat konat ni le-et aphi ta nang ke, la balong si nang ta dom dum dula. Damoi thurnon, namang chimur serak serak ha kam klem no, kam klem nang le tik ta hem nangrap. Damoi, nangno ove ma, damoi, pini last warning lo, anpar ne nang kam klem nang anpar ne nang ring si ke sopo ekdom nang chithur bo, damoi pulo bo, damoi. Isi adap prang dap prang nang kaseding kak lo sabura nang ke. Pilo kaseding dedetpo. Oh, nang ke nangtodun thup lang. Damde lang anta nang. Vangthu-etlilo ke nang ha. Nangphan kopisi ne nangpulo, kam longle tik ta ke hem nangking masi nangchibiri pu. To, non adap thur pater tha he, chelangnoi nang. To po chonoi, nang aning chirduk po. Chora ha mejang damoi de anke. Dada, to chonoi to. Pisi kachiru nang kangreng sut lang nang ke ladak. Damoi ha kam klem damoi, nang ke hem kedor le kechoki kalilo. Damoi da. Pilo hapu kelang ke nang. Vangvelo maduta hapu na pen ke, lapen ke, non damnon nang dak pen. Kam isi bak charli damoi. Neta thithe aphrang. Kalite kopi keklemsi kechopo nang ha. Mo aphrang. Dada, damnon da, padereno, damoi, kam klem nang charli damoi. Ai, kopi ososi pini kevangverik lo ho. Anpar le kevangve te kangting thupo. Ani vang ke non non apor ke nangle-etlo. Pi chonglo ma pini ke ho. Ahok ahak dong kedamjuilo ma, ma kopilo ma la ho na anta kevangverik ke. Hey guys, pini video ke la-ansi kangtonlo, lasi don mari atum. Nanglitum jongsi laso video lang mesen pute please like tha, lapen share tha, lapen don mari atum. Nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pute please subscribe ik tha, lapen are kedo bell icon sitame berek tha. Lapulote nanglitum neli channel along ke-upload cheng video nanglitum along nangle paprangpo. Lasi don mari atum, pini ke la-an pen ningjesi nanglitum angbong pen kedam aphansi hirjume nangchohangpo. Kardom.